tij uas tij Yeej Lis cov neeg paj ntaub, lawv tsheej rau hauv ntuj nqa mus ntuj ntsa ntuj rov qab mus hauv tod no ces hauv ntuj nqa mus rau nws tod. Twb lub 10 hli no vas thib uas, vas thib 11 lub 11 no. No yog vas thib tsawg ne? Vas thib 18 os. 17 os. 17. Ces los ntev. 17. Neb tus me tub neb tau 16 yom? Nws hmo 16, nws hmo ib tag hmo mas thiaj yog 17 nce mus. Tsis tuaj tij los koj tuaj lawm. Nyob zoo nawb tsoom phooj ywg sawv daws, tag kis no ces kuj yog tib xeem nkawd kuj tuaj saib wb thiab, tuaj saib tim Xav Xas Las tim no na. Ib pliag noj tshais no ces wb yuav tawm hoo maum thiab, lawv hais tias tsis ntshai tsis muaj dab tsi no ces wb yuav tawm hoo maum thiab na. Tej zaum yuav tau mus tsev lawm thiab. Hnov tau tias nws txawm yog nws tij lub cev muaj zog lawm, ces cov doctor kuj hais ces yuav npaj tus khoom pais tsev nawb tsoom phooj ywg sawv daws. Nyob ntev los kuj tsis muaj dab tsi yuav ua thiab ces Cov saib tag nrho sawv daws ces no ces yuav los tu khoom pais tsev os. Los muab tej khoom no tu. Muab es no cov pas koj tais zoo zoo. Ib pliag mus txog ntua ces tsij mus ntxhua khaub ncaws na. Muab ntxhua, muab ziab, nyaj hnub no yog ntuj tshav ces nyaj yuav es tau lawm thiab. Tu cov koj rau hauv thiab tu cov pam no ces peb yuav pais. Daim koj daim puas tau kuv so. Cia daim mej puag tid xwb, daim puag tid xwb. Tsoom phooj ywg, los peb tu khoom peb yuav pais tsev na. Tuaj pw ib hmo tim no, kuj yog tsis muaj qhov txawv txav cas ces lawv hais tias kom peb pais tsev no tsis ua cas tsis ntshai lawm no ces yuav pais na. Teb chaws no ces tsheb cav xwb os. Nkawd kom mus, tsis muaj, mus tsheb cav laib kawg. Thaum ntxawm sawm peb twb mus tsheb cav. Yog kawg muab daim phuam kov taub hau ces lam mus, twb tsis muaj tsheb loj. Los cas hlob neej huab nkawd tsis tuaj. Nag hmo hu kawg twb hu qhia thaum muab mob plab ntawd. Twb hu qhia. Tais daim ntsuab tim ko thiab. Muab tais rau hauv, yog ntub zis xwb ces muab coj mus ziab xwb, txhob muab ntxhua tsam no no ces me ab tsis tau khaub ncaws qhwv me ab. Niam hlob Pov cas nws ncia ncia tiag me ab na. Nag hmo nws tau los ces nws quaj ces nws ncia ncia ib hmos no, ncia ib hmos no li no lawm. Es kuv tias ntshe ob niag ntawd ntshe nws hais tau lus siab los cas me nyuam pheej ncia nkaus tu tu siab na. Kom tus txiv thov. Tau es ntawd thov yam ntxawm sawv nkawd. Daim lev neb daim yog. Muab es kauv niam ntxawm tag ub. Muab daim kuv yuav ne, daim ntsoog ntsoog kuv yuav ntag ne. Kom pab hau kom txhob no thiaj li. Muab ib daim, muab ib daim koj thaij, muab tais ua peb ceg kaum ces muab kauv kiag taub hau zaws qhauv tau. Tais kiag ua, ua koj. Peb lus tsib. Khwv thiab tsis muaj tsis noj yoo ntau xwb os. Peb sib coj mus tim tsev ne, sib coj mus tim tsev no saib ho zoo li cas os. Li hais niam ntxawm tsis tau taus ces mus ces ntshe yeej niam ntxawm kom mus muab me ab da dej tib si ces ntshe tsam pais da dej thiab. Me nyuam da dej tus me nyuam tso li los. Muab quav kiag, muab quav kiag. Peb ces peb tuaj maum ces yus yeej tau npaj yus no na. Nej pheej tias peb tuaj mas cuag li tsiv teb tsiv chaw no yom, tab sis yus tsis npaj npaum no ces yus tuaj txog ces nws maum tseem cem yus xwb os, yus tsis muaj chaw nyob, tsis muaj chaw pua pw no. Cov tuaj thauj es nrog kuv xa me nyuam pais tsev. Muab cov pov tseg los. Koj zaub, muab cov koj ntiav na. Muab hliv nti kiag hauv aib tsheej. Yus li thiab ces nti kiag hauv nqa pais tsev. Swb kiag ncauj hnab rau. Tsis nqa, tso kiag hauv ko. Daim pam lawv li ha. Lawv tuaj yug lawv puas laib khoom a? Laib tsis hab tsis? Tsis laib li a. Lawv twb tsis muab. Kav liam lawv tsis muaj ces puas tsis ntshaw li. Tsis las li, cia mus li. Es twb xees tsis tau laib ces hnub cas mam xees, mam nqa rau lawv. Es ib yam tias, hais tias hnub vas thiv no lawv tsis ua hauj lwm na. Tej ntawd tej lawv tsis muab rau qhov nyiaj kawg. Tau dua koj, koj pov tseg xwb. Pov tseg koj. Koj mas me nyuam loj loj lawm koj mas yug. Nws mas ib me nyuam ib xyoos ntau twb rov qab ib tug no ces yug tsis tua sab yus. Es nag hmo quaj me ntsis ncia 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 ib hmos no, tag kis no kuv tuaj kuv tias puas ncia, Ntxawm Teeb tias hlob tseem ncia ncia os. Me haus koj tau khi koj lub plab. Ub, khi koj xwb. Kho daim tiab rau mas rov qab khi rau. Muab kiag ib txoj phuam plab nyuj hov los khi, muab daim tiab koj khi los laib. Khi kiag daim koj los laib os. Zaum kiag ntawm lub qab plab los mus thiaj laib. Qhia mas. Zaum koj ces nkaus yus plab rov qab zoo li qub lawm. Ces nkaus yus tsis tshua zoo li yuav vau. Maj mam mus na. Me nyuam niam hlob xwm mas nqa. Mus na. Tsa tsa ntawd npoos. Pais lawm, peb mus tsev, peb mus tsev seb zoo cas na. Txoj nrad, txoj nrad ces maj mam nyaj ko taw. Txoj pem los ib npluab ib yam. Thiab txoj pem deb dhau. Pem los laib mas yog mus pem tau los kuj los pem los. Los pem los los laib. Saib los pem los saib puas laib, los pem los laib ces neb ncaj qha pem los peb los nrad los. Koj wb mam thoj. Tsam koj tsis voos. Nco ntsoov os, nco qab ntsoov os me kwv. Nce tsheb, nce tsheb, koj caw tsheb tso. Koj nce. Hais tau lus nrov nrov, txhob xav cas yog. Mas, yawm hlob. Peb mam los. Mam. Pais na, peb sib caum mus tim tsev os. No ces nqa me nyuam los nram no na. Nqa me nyuam los nram no lawm. Rau saib tas yuav roj lawm qab. Ua sab khau rau thiab. Tsev na, yuav tshuaj da dej mus tso tsev. Ob huam, tib no ces koj meb tsis pog koj lawm. Tib no ces Ua cas luag nws ho ntshau kiag na los, nws khib khib as. Koj puas txawj khib na? Ob vuam, meb tsis puag vuam lawm. Ob tug me noob na. Lab vuam. Ces los tsev ces nws ho neb tsis yuav. Khib txog hluav rau neb caj dab. Thiab plhws plhws taub hau. Koj puas ntshaw me noob? Kuv twb hais neb tias kom nyob tib yam. Me noob. Ib yam kuv hais kho kho ncauj. Tsis ua cas li. Yus, Aj Vuas ne, Aj Vuas no ne, Aj Vuas. Qhov no yog Aj Vuas na, yog Aj Vuas. Zoo kiag Aj Vuas na. Aj Vuas, Aj Me, Aj Me Aj Vuas. Aj Me, Aj Me, koj pom hlub Aj Me. Me na. Nyuag muab thuav kom pom zog ib hmo, thuav lub qhov ncauj hauv no na. Zog tiag tiag yom. Es nej pub me xwm nrog. Ces neb yuav me xwm pub los yog neb yuav pub me, me pub mas yom. Peb coob coob. Cov laus thaud lawv thaud me pub, me nyuam tsis muaj mob li cov no yom. Cov me ab ntxhais tom no mas, xav pom me ab tas tas, twb sawv kiag ib thiaum ntawm no leej thiaum saib ib tug me ab tub. Xav pom kawg tuaj ib tsev, tuaj saib ib tug me ab los tsev. Tuaj txaj muag nyob nraum zoov. Tuaj ib tsev kiag. Tsis yog tias tuaj cov laus yom, tuaj cov me ab no xwb yom. Cov me nyuam ab ntxhais tom xav pom me nyuam ab. Nej tuaj tsev, nej puas tuaj tsev peb tus me ab? Yog kawg. Ab Vuam, Ab Vuam, Ab Vuam tib mus khaws rawv xwb. Ab Vuam tso kev rau no. Ab Vuam tu na, yog Ab Vuam tu na, tub twb los txog aib lawm. Saib peb tus me tub. Aib coob coob ne. Nej cab los zoo nkaus dab. Tus tom peb. Tuaj coob tas cov no, tuaj xauj peb tus me ab na. Hnyav tas tas. Hauv los ces yeej xoom qho. Koj twb tsis tau so tus ntoo no. Txhawj tais pob kws kawg. Nplej, nplej siav, nplej mas kuv twb tsis tshua txhawj npaum pob kws. Nplej mas ib yam nkaus mas kuv tsis tshua txhawj, ho pob kws mas txhawj. Ntais mob tes. Nyias ntau ces tsheej hli ces yus ces yeej dhuav tas. Ntawd qhov me no them ntais tau tsib hnub, yus tsis khuv ev yus.